Need a quick fix for your English? Let's look at the word mend and the expression on the mend. Fast, useful, and super common. To repair something that is broken or damaged. Reparar algo que está roto o dañado. He mended the hole in his sock. Arregló el agujero en su calcetín. To improve a difficult situation or relationship. Mejorar una situación difícil o una relación. They tried to mend their friendship after the argument. Intentaron arreglar su amistad después de la discusión. To recover from an illness or injury. Recuperarse de una enfermedad o lesión. She's slowly mending after her surgery. Está recuperándose poco a poco después de la operación. Getting better after an illness, injury, or difficult situation. Mejorando después de una enfermedad, lesión o situación difícil. He was very sick last week, but now he's on the mend. Estuvo muy enfermo la semana pasada, pero ahora se está recuperando. Need a quick fix for your English? Let's look at the word mend and the expression on the mend. Fast, useful, and super common.